Ent kuidas ettevõtjalt raha küsida? Siin on mõned lihtsad reeglid. Esimene kuldreegel. Raha ei tohi küsida partei esimees, vaid partei peasekretär. Nagu näiteks Kristen Michal Reformierakonnast. Miks on see nii? Esimees, peasekretär, sitt. Sitt tõuseb, kuid jääb alati pidama peasekretäri juurde. Nii ei saa erakonna esimees kunagi teada ebaseaduslikest tehingutest ning võib avalikusel alati tõttu öelda. Ma ei teadnud midagi. Teine reegel. Ärge võtke raha niisama, vaid lubage midagi vastu. Kõige levinum on nii nimetatud telefoniõigus. Erakonna suurrahastajal on alati õigus otse helistada partei esimehele ning kurtama muret. Tõsi, siin on viimastel aastatel toimunud põlvkondlikud nihked. Vanemad poliitikas olijad, näiteks Savisaar, täidavad oma poolsed lubadused. Nooremad, nagu näiteks Res Publica ära ostmatud, aga mingeid garantiisid ei anna. Nüüd mõned praktilised näpunäited. Kohtuge suurerimehega kusagil söögikohas, näiteks lõunalauas. See loob hea meeleolu. Teiseks, ärge kasutage otsaseid ähvardusi. Eelistage muretut ja lõtva maneeri. Kuna teid võidakse pealt kuulata, siis kasutage kindlasti kodeeritud keelt. Näiteks on laialt levinud väljend too paar õuna, kus õun tähendab miljon krooni. Või ka veidi humoorikam, muu mõlemas silmas särab üks tuluke. Ent kui palju küsida? Siin kehtib üks lihtne põhimõte, mille ühe Eesti erakonna tippjuht on sõnastanud järgmiselt. Küsida tuleb nii, et endal ka häbi on. Näiteks on olnud mitmed juhtumeid, kus summa küündib üle 10 miljoni krooni. Raha on võimu hoimiseks hädasti vaja ja häbenemine ei viideid kusagile. Seega, too palun 10 õuna. Kuidas toimub raha üleandmise praktiline pool? Kui rahasummas on kokku lepitud ja jätke meelde, et te peate jätma ettevõtjale ka veidi tingimisruumi, tuleb kindlaks määrata aeg ja koht. Järgmisel kokkusaamisel ulatab ettevõtja teile kohvri, mille sees on soovitud summa sulle rahas. Tõsi, on tulnud ette ka juhtumeid, kus kasutatud on kilekotti. Raha viib erakonna liige esmalt koju ja siis juba partei kontorisse. Kuna kontoris olete igal juhul heade sõnumite tooja, siis ärge häbenege ja jätke osasummast aegsasti endale. Kui suur peaks olema vahendustasu? On olnud juhtumeid, kus see küünib 80-90%. Seega erakonnale jätke saadud summast 10-20%. Muidugi tekib õigustatud küsimus. Mis saab siis, kui ettevõtja vihastab? Et tema ettevõtte käibest kulub igal aastal 1-2% erakondade ebaseaduslikule rahastamisele. Teatud oht tõepoolest on. Sest nagu mitmed suurärimehed on väljendanud, on väga vastik neile saakalitele silma vaadata. Kuid ärge muretsege. Üldiselt on Eesti ettevõtjatel ka teisi ja palju suuremaid probleeme kui erakondade poolne väljapressimine. Sellega oleks leppinud ning mõned vapramad teevad selle naljagi. Öeldes näiteks, et enne valimisi on odavam sõita 3 kuuks teise maailma otsa, kui jääda Eestisse. Ja teiseks teati juba Sitsiilias, kui sa kord juba kellelegi maksma hakkad, siis sa maksma jäädki. Muide, alati ei peagi näiteks küsima raha. Laske näiteks ettevõtjal kinni maksta mõne uue mänguväljaku või spordihoone ehitus. Kuulutage see enda algatuseks ning te saate toredaid lisapunkte järgmistel kohalike omavalitsuste valimistel. Säärased on peamised viisid, kuidas erakonda raha saada. Süsteemid on kindlad ja töökorras. Ettepanekud muuta erakondade rahastamine läbipaistvaks ja kontrolliorganid tõhusaks pole leidnud erakondade toetust. Kontrolli tõhusus sõltub eelkõige sellest, kuidas seadusi täidetakse. Ütles hiljuti Riigikohtu esimees, endine reformierakondane Märt Rask. Kuldsed sõnad. See oli meie neljas valimiskool, seekord teemal, kuidas saada erakonnale raha. Küsimus vaatajatel kõlab aga nii. Missugune roll on olnud rahamündil valitsuskoalitsiooni läbirääkimiste juures? Vastused saadke meile palun aadressile info@eestieest.ee. Kohtumiseni.